Evet çocuklar, doğal sayıların sıralanması konusuyla beraberiz. 29, 27 ve 33 sayılarını karşılaştırıp büyükten küçüğe sıralayınız. Arkadaşlar sıralamada ilk dikkat edeceğimiz şey şudur. Pardon, bir saniye. Şöyle yapacağız. Evet. Sıralamada ilk dikkat edeceğimiz şey kaç basamaklı olduklarıdır. Önce basamak sayılarına bakılır. Basamak sayılarına bakılır. Çok basamaklı olan her zaman daha büyüktür. Çok basamaklı olan daha büyüktür. Eğer basamak sayıları eşitse basamak sayıları eşitse en değerli basamağa bakılır. En değerli basamaklara bakılır. Şimdi bu dediklerimizi uygulayacağız arkadaşlar. Başlıyorum. 29, 27, 33. Kaçar basamaklı? Her biri 3 basamaklı. Basamak sayıları aynı. Basamak sayıları eşit. O zaman en değerli basamaklara bakıyorum. 2, 2, 3. Evet. Bu en değerli basamaklara yani onlar basamaklarına baktığımız zaman bununki daha büyük. O zaman 33 daha büyüktür arkadaşlar. Devam ediyorum. Sonraki basamaklara bakıyorum. Yani bu ikisini de sıralamam lazım tabii. Hangisi daha büyük bunlardan? Tamam bu en büyük ama ortancayı da bulayım şimdi. Sonra da küçüğü bulayım. İkinci basamaklara bakıyorum. Bu 9, bu 7. Tabii ki 9 olan daha büyük. 29. Sonra da geriye en küçük gariban 27 kalıyor. Büyüktür işareti böyledir arkadaşlar. Büyük işaretidir bu. Bunun geniş ağzı hangi sayıya dönükse o sayı daha büyüktür. Sivri ucu hangi sayıya dönükse o sayı daha küçüktür. Devam edelim. Evet, örnek 2, 288, 176, 480 ve 288 sayılarını sıralayalım. Bu sefer büyükten küçüğe mi, küçükten büyüğe mi söylememiş. Onu biz seçeceğiz. Önce basamak sayılarına bakıyorum. 3 basamak, 3 basamak, 3 basamak, 3 basamak. Evet, basamak sayıları eşit. Şimdi en değerli basamaklarına bakıyorum. 2, 1, 4, 2. En büyüğü hangisi? Arkadaşlar işaretlediklerimin içinde bu. O zaman burada 480 en büyük oluyor. Şimdi o gitti. Onu dikkate almayın artık. Diğerlerinin içinde 2 mi 1 mi 2 mi? Tabii ki 2'ler daha büyük birlere göre. Ama bunlar da hangisini önce yazacağım? Oo aynıymış bunlar. Şuraya 6 diyelim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet. 8'lerin aynı olduğunu görüyorsunuz. Sonraki basamaklarına bakıyorum. Bu 8, bu 6. Demek ki bu daha büyük. Sonra ne geliyor? Bu geliyor tabii ki. En sona ne kalıyor? İlk basamağı, yüzler basamağı 1 olan 176. Devam ediyorum. Sayılarını sıralayalım diyor. Yine büyükten küçüğe sıralayalım. Önce basamak sayılarına bakıyorum. 2 basamak, 3 basamak, 3 basamak, 3 basamak, 3 basamak. O zaman en küçüğü bu arkadaşlar. Buna bakmaya gerek yok. En küçük. Pardon yanlış yaptım. Böyle yapacağız. 96 en küçük tarafta biz buraya 4 tane daha sayı yazacağız arkadaşlar. En küçük 96. Şimdi bunlara bakıyorum. En değerli basamaklarını yuvarlak içine alıyorum. Evet 4, 3, 4, 5. 5 daha büyük. O zaman 542 burada en büyük. Sonra 4, 4 var. 2 tane. Onları eşit olduğu için bir sonrakine bakarım. 9, 9. Onlar da eşit. Bir sonrakine bakarım. 1, 7. 7 olan daha büyük. 497 büyüktür. 491. Geriye de arada ne kalıyor? 300.
7 kalıyor arkadaşlar. 96'nın en küçük olduğunu söylemiştik zaten. 2 basamaklı olduğu için. Şimdi öğrendiklerimizi uygulayalım bölümü. 3 tane alıştırma var. 242, 97, 435, 674 ve 375 sayılarını büyükten küçüğe sıralayalım diyor. 3 basamak, 3, 2 basamak, 3 basamak, 3 basamak, 3 basamak. En azından 2 basamağın en küçük olduğunu biliyorum. Şuraya yazayım. 97 en küçük. Buraya 4 tane daha büyük yazacağım arkadaşlar. Şimdi bakıyorum ilk basamaklara. Şu 97'yi çizeyim bu arada. İlk basamakları yuvarlak için alıyorum. Değerli basamakları. En büyüğü 6 değil mi bunların içinde? Yani en büyük 3 basamaklı buradaki sayımız 674. Sonra 2, 4, 3. 4 geliyor. 435. Sonra 3 mü 2 mi? Tabii ki 3. 375. Sonra 242. Sonra da 2 basamaklı olan 97 geliyor. İkinci sorumuz sayılarını küçükten büyüğe sıralayınız diyor bu kez. Basamak sayılarına bakıyorum. 3, 3, 3, 3 ve 2. En küçüğü bu o zaman 2 basamaklı arkadaşlar. Küçükten büyüğe dediği için 73'ten başlıyorum. Küçüktür. Bu sivri ucu döndüğü zaman bir sayıya küçüktür işaretidir arkadaşlar. Küçükten büyüğe sıralayın dediği zaman en küçüğü yazarız, sonra şu işareti koyarız. Böyle olduğu zaman nasıl büyüktürse böyle olduğu zaman da küçüktür. Şimdi ikinci küçüğü bulacağım. Birler en değerli basamaklarını, yüzler basamaklarını yuvarlak için alıyorum. Burada arkadaşlar en küçük rakamı bulacağım. Çünkü küçükten büyüğe sıralıyorum ya. En küçük rakam 4 mü, 8 mi, 4 mü, 6 mı? Tabii ki 4 en küçüğü bunların içinde. Ama bunları bir daha kıyaslamam lazım. Çünkü 4, 4 aynı. Sonraki basamaklarına bakıyorum. Bu 5, bu 4. Bu daha küçük. O zaman küçükten büyüğe sıraladığıma göre 448, 458. Şimdi bu gitti, bu gitti, bu gitti. Bununla bu kaldı. Hangisi daha küçük? 8 mi 6 mı? Tabii ki 6 daha küçük. 614. Sonra 834. Çünkü en büyüğü 8. En değerli basamağa göre yaptığım için. Evet, üçüncü sorumuz boşlukları büyüktür ve küçüktür ile doldur. Bu işaretin adı büyük işareti arkadaşlar. Bunun adı da küçüktür işareti. Şimdi bakıyorum. Kaç basamak her biri? 3 basamak. En değerli basamaklarına bakıyorum. 4, 5, 6, 6, 8. Belli ki küçükten büyüğü arkadaşlar. Değil mi? Şurada ikisi de 6. Bakıyorum sonraki basamaklarına 1, 7. Evet, küçük olan bu. Küçükten büyüğü olduğu kesinleşti arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bunlar 3, 3, 3, 3, 3 basamak. İlk basamaklarını yuvarlak içine alıyorum, en değerli basamaklarını. 6, 5, 5, 3, 2. Evet, belli ki büyükten küçüğe. Bakıyorum 6, 5, 5. Şunların ikisi de 5 olduğu için emin olmak için şunlara da bakıyorum. 8, 7. Evet, bu daha büyük. Sonra bir problem yok. Evet, şimdi kitaptaki Milli Eğitim'in ders kitabındaki alıştırmalara geçelim. Çalışalım adıyla yer alıyor alıştırmalar. Sayfa arkadaşlar sıralama alıştırmaları. Sayfa 27, 28'de. 5 tane şıkları var tabi. 27, 28. sayfadadır. Evet, aşağıdaki sayıların arasına büyüktür, küçüktür, eşittir sembollerinden uygun olanı yazınız diyor. 905, 905. Yüzler basamağı 9 olduğu için 905, 905 tabii ki eşittir. 592, 483. İkisi de 3 basamaklı. En değerli basamaklarına bakınca 5 daha büyük olduğu için bunun daha büyük olduğunu görüyorum. 314, 341. İkisi de 3 basamaklı. En değerli basamakları da aynı. Sonrakine bakıyorum. Bu 1, bu 4. Bu daha küçük. O zaman küçüktür işaretini koyuyorum.
Aşağıda boş bırakılan yerlere uygun olan en küçük doğal sayıyı yazınız. 256 küçüktür tabii ki 257'den. 708 küçüktür 709'dan. Bir sonrasını yazıyorum, daha büyüğünü. Çünkü küçüktür dediğim zaman bunun bir büyüğünü yazacağım demektir. 389 küçüktür 390'dan. Aşağıda boş bırakılan yerlere uygun olan en büyük doğal sayıyı yazın. 362 kaçtan büyüktür? Tabii ki 361'den. 112 kaçtan büyüktür? Tabii ki 111'den. Peki 269 kaçtan büyüktür? Tabii ki 268'den. Evet, dördüncü sorumuz. Bunları küçükten büyüğe doğru sıralayın sembol kullanarak diyor. 3 tane şıkkımız var. A, B, C. Etüt şeklinde yapalım. Stop. Evet arkadaşlar. Tüyo veriyorum. İlk şıkkı ben yapayım. Her biri üçer basamak olduğu için basamak sayıları eşit. En değerli basamakları 3, 1, 2. En küçüğü 1. O zaman bu sayı en küçük. 124 küçüktür. Sonra 3 geliyor. Yani 346. O da küçüktür. 450. Diğerlerini şimdi siz yapın. Stop. Evet, çözüyorum. Basamak sayıları yine aynı. 3, 3, 3, 3. En değerli basamaklarına bakıyorum. 2, 2, 2, 2. En değerli basamakları da aynı. Sonraki basamaklara bakıyorum. 0, 1, 3, 1. En küçüğü 0. O zaman 206 burada en küçük oluyor. Sonra birler aynı. Sonrakine bakıyorum. 3 ve 0. O zaman bu küçük olan. 210, 213. Geriye de 233 en büyüğüdür burada. Buna bakıyorum. 3, 3, 3, 3. Hepsinin basamak sayısı aynı. En değerli basamaklarına bakıyorum. En küçüğü 2 yani 219. Küçüktür. Sonra 3 yani 319. Sonra 4 yani 457. Sonra 6 yani 631. Sonra 9 yani 965. Bu şekilde arkadaşlar. Aşağıdaki balonlarda yazılı rakamları kullanarak soruları yanıtlayınız diyor. Birbirinden farklı 3 basamaklı 5 tane doğal sayı yazınız diyor. Yazalım. Çok kolay bir soru. Etüt şeklinde yapalım arkadaşlar. Bütün soruyu yapalım etüt şeklinde. Stop. Tüyo vermeyeceğim. Evet arkadaşlar. Birbirinden farklı 3 basamaklı 5 doğal sayı yazınız. Rastgele yazıyorum. 623, 524, 825, 328, bir de 536 olsun. Hepsi birbirinden farklı. Şimdi bunları büyükten küçüğe sıralayayım önce. Her biri 3 basamak görüyorsunuz. En değerli basamaklarına bakıyorum. 6, 5, 8, 3, 5. Büyükten küçüğe sıralayacağım için 8 olanı alıyorum. Yani 825. Sonra 6 olan 623. Sonra 5 olanlar geliyor. 2 tane 5 var. O zaman ikincilerine bakıyorum. 2, 3. 3 daha büyük. 536, 524. Geriye de 328 kalıyor. Şimdi küçükten büyüğe sıralayayım. Hazır büyükten küçüğe sıralamışım. Tersinden yazayım. 328, 524, 536, 623, 825. Evet arkadaşlar. Böylece alıştırmaları bitirmiş olduk.
Videoları sırasına göre çözmenizi tavsiye ediyorum. Bunun için oynatma listelerinden girmelisiniz. Ne demek istiyorum? Bakın kanalıma girdiğiniz zaman en üstte 3 tane videom gözükür. Son yüklediğim videolar. Bunları geçin. Altta oynatma listeleri var. Oluşturulan oynatma listeleri diye. Bunlara bakın. Burada ilkokul 3. sınıf matematik göreceksiniz. 3. sınıf matematik diye göreceksiniz. Onun üstüne tıklayın, sırasıyla yukarıdan aşağı doğru 3. sınıf videoları çıkacak. Bunların içinde bunları sırasıyla izlemeniz gerekir. Çünkü konu sırasına göre, kitabınızdaki sıraya göre bunlar. Arkadaşlar bir de şifre verelim. Ücretsiz danışmanlık için videolarımı izleyip izlemediğinizi anlamak için biliyorsunuz şifre veriyorum. Bugünkü şifremiz şişe. Şişe arkadaşlar. Bugünkü şifremiz, not edin. Şişe. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.